Ormur Óðinsson er ekki að mínu skapi, algjör ruglukollur, kultúrsnauður api. Mér líkar ekki hans ljóta grætta fjes, leiðinda gaur, heldur hann sé eitthvað spes. Minn elskulegi vinur er ótrúlega fróður, atómskáldskap gullgerð og eitur sleppa gróður. Ormur er friðsamur, en flíkar því ekki, hann fílar bara velar, skipulega rekki. Kæri gamli vinu kosta drengu sinni, kýta nefna ljóðin jarðasalt, lega sögur þína munu loða í minni, ljúvar eins og brenni mínum allt. Ormur, þú ert þögull, ertu horfin mér? Akkur heyri ég ekki í þér? Heyrir ekki í mér eftir heyrnans ljó? Gáði í eyrum hvort þú geymir þar, tyggjó!